Pini arni samai birta kethan ponji abang neli Jit Kramsa, lason non birta thepi langpon sinang. Khatkhati Police Station keparlo pon angkang Balijan Khan Basti along Sultan Ahmad arta 25 kachitang arpang arpum kelong pon. Longri 12 Sar Habe Amei atum pen ningkan esek ameipi mesen pen pachun pon. Volongkom Aji Chek Artu ahithi along KBS TVS showroom main branch kangpu pon. Ador keso athengpi sukun ke-er keplaktang banghini atum Khatkhati raikom saikhi rideng kachingnang. Non birta puthot angton pen langpon sinang. Khatkhati Police Station keparlo pon Balijan Basti along Vosik niphai 1 arni karlitang Sultan Ahmad arta 25 kachitang arpang arpum kelong pon. Birta keripdun long ateng lo putangte karlitang Sultan Ahmad alangli abangke anam ahem pensi kedobom. Bonsitame kopi koson pen lone pini alangli kachitang arpang arpum si long ponlo. Labangso birta sitame Khatkhati raikom saikhi atum pen birta longsi tongsekot pen adim aklong an palidunlo. Lapen kachitang arpang arpum aphan cheparideng ponsi klardak alam kechiniji aphan sitame Diphu Medical College and Hospital aphan postmortem aphan ponlo. Lapen ke raikom saikhi atum pen cheparideng ponsi karju pater tovar sai sitame klem ponbomlo. West Karbi Anglong Hamren constituency keparlo pon Jengkha adung herlong Telhor pathu aklam along kedamtang Aru niphai 31 lapen ke Vosik niphai 1 arni an nini apharman longri 12 Sar Habe Amei atum pen ningkan esek ameipi paman pon. Karbi nim rokom kepangcho pon thuji aphan pusi kedamtang 1965 aningkan ahut pensi longri 12 Sar Habe Amei asong sitame mahang nangpathek ponlo. Mahang nangpathek pondet pen ningkan esek ameipi sitame aningkanvang sitame nangpaman ponbom ason thakthaksi penang 2025 apharman sitame paman ponlo. Kedamtang Aru niphai 31 ajo sitame delegates amei sitame pado ponlo. Labangso amei along cheparai pon alamthe labangke Karbi atum ke hako ahut pen sitame honghari pinak lasi pini arni pen ke aron barim pu kechipu longlelo athe aron barim pu ke bang akhei atum si nangke-ir pinak. Pini pen ke Karbi cho-arkli chophejo atum an abangke ST Hills kalilo lasi honghari dhorom pen kaprek atum abangke Sixth Schedule aman pen sitame nangcheraidun longlelo pusi labangso amei along cheparai pon. Puthot Vosik niphai 1 arni adap porphai 9 apor malom pen longri 12 Sar Habe Amei atum pen sitame lama ingthur ponsi lapen ke karlitang atum sitame chikimo ajai mek deng pon. Rat ameipi along sitame aman pen kedo Karbi Recho, MLA Rupsing Teron lapen ke kaprek kaprek aman pen kedo Karbi honghari adhorom along pindeng sumpot pen danglok nim rokom kepangcho pon thuji aphan sitame labangso alamthe pensi chethan chimum pado ponlo. Lapen Karbi atum ke Sixth Schedule kachetok along abangke honghari anim rokom ajoine lasi honghari anim arokom kepangtangverji athe ke honghari anim arokom henlo. Athe honghari anim arokom le avelo pulotangte Karbi atum ke Sixth Schedule aman ta kevirpo pu alamthe pensi chethan chimum pado pon. Jaimek along aluhi aman pen Karbi Recho Longsing Ronghang, MLA Rupsing Teron, longri 12 Sar Habe Amei ameiphu Mensing Teron, konchunbang Hemari Engleng lapen ke kaprek kaprek aman pen kedun chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pachun pon. Borthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Itum Vosik achiklo lo, pini dak tarik 1 lo, pini dak Telhor aklam along dak longri 12 Sar Habe Amei pen petiri pi ponsi, tumi pen lo, pini an ke kakrung sai pini arat ameipi lo. Lasi laso alangtum mare si choro terang lo, alangtum bisar kidar, nim rakom, longri longpat puno, alangtum heno ahem pulo. Lasi alangtum choro terang lo, pini laso amei kedo thek thot ke. Lasi ako pu MLA khai sita dolo, nelitum dak kedamtang tarik 11, 12 pen nelitum dak Rongrak along, nelitum dak Karbi Anglong Autonomous Council sitame, nelitum CEM pen nanglo, MP aphan ta hanglo, lasi alangtum vang pensi nelitum dak memorandum sita pilo, nelitum dak sarong thom mate nelitum dak longri 12 Sar Habe Amei, laso asai hem, nelitum dak land allotment pen nanglo, pen dak ahemtun sitame dak mesen pen nangkim pini pusi nelitum dak memorandum pilo, lapen laso aphuthak sitame alangtum Autonomous Council atum CEM sitame, itum chinghon sitame, alangli sitame chaktanglo, lapen MP sitame chaktanglo, allotment ke prapjin pen nangpipo pusi pulo, lasi nelitum non kedamtang sitame non nini thom lo itum damji, alang pen chingki longlo, lasi nangthumun pusi pu, lasi dak abangke itum ning arong alam allotment ta longpo, lapen hem sitame mesen pen hem longpo itum. Lasi. Anta alangtum laso asong dothip pen pangtang pon thuthek po ke alangtum aphan choro lo. Non kevang thuji keklem ponji kedam ponji abang ta muher Karbi Recho kahai athan lo. Kedamtang tarik 12 arni Rong Arak along Karbi Anglong Autonomous Council Doctor Tuliram Ronghang kahai dam, alangtum kipidun alam athe ta alangli ke abangke laso aningkan angbongsi klemponpo pusi alangli hinilo. Isi abangke Hamren along aman alangtum aphan, alangtum pu nangkoklo Karbi Asar Rongthom Amei office aphan longle apharman chiri hini do. Laso longle abang ta kedamtang an government pen allotment pipelang. Alangli masi chechaklo, basi EM lo, ba MP lo, Amarsing Tisso ma chechaklo. Jo phoni pho angbong masi laso order ke Socheng constituency Hersing Rongphar aphansi ingtim pajirpo. Seta apor abangke jo phoni pho pelo prabing pen mo alangli thanlo, non alangli Diphu damlo pulote laso order ta longpo. Adunthu abangke Hamren along amat office hem kim nangji, lapen pinpo atum recho pen danglo kedo thak ahem kim nangji. Laso bonta pinpo house le punon ba recho restaurant le punon, dak ta kikim pon padoponpo. Lahai alamthe alangke klempon kedampon alamthe pedang leng ta chechakponlo keklemponji aphan, lasi alangtum dak Longri Kren Sarbi Amei pen danglok Asar Rongthom along an Karbi angkang along kedo laso nem rakom do, dak ke Longri Kren Sarbi Amei pen danglok Chinthong Rongbong, Amri Rongbong, lapen lapunthu Himakanti, adunthu abangke Bhoimeri dolang, Socheng Dhenta dolang, lahai pangrumpet ta Karbi atum isi administrator iti do, dak recho do. Lahai kechong, recho angbong ta kecho jun angbong pirthe kalana ponji abangke recho do. Laso recho pensi pirthe along lana ponpo kirken kram aphan. Mesen ke Karbi atum kedo ajutang jobat alam atemo kan apangtang ponji, laso administrator abangke apangtang ponji aphan ke longri angbong laso kachari pon habe atum do, pinpo atum do thalang, atum abangke dak kachari pon. Ke Burdimen Wasapo, Mutia lahai dolang, lahai atum kachang, kaching kaching sai do pen rong asar atum dolang, lahai chepe pensi longri angbong paklar ponji aphansi itum kabor-i pon atum dolo. Laso alamthe aphuthak alangtum kedamtang atumi pen pini an dak kedo apot alangtum pen choro piklo. Lapensi non abangke itum chiniji Karbi Anglong Autonomous Council kelong-i ta lahai ajakong pen kedo apotsi itum tesik siru te kelong-i. Ya, kaprek kaprek akhei atum ta doyo mane ta Karbi atum angbong ke recho do, kethe do, lam lun temo do, jutang jobat do, pending sompo do, choklim apotsi itum ta Sixth Schedule nangpi. Sixth Schedule laso ajakong pen dorde pusi Autonomous State ta ajakong nangpi apot. Lasi non abangke Autonomous State kehang ke, kebon procession tangho, hele ke-ap tangho, bune chupiti mui chuboycott pu le non ke. Lahai ajutang jobat kachepangtang pen, ahokpet ajutang kapeklang pon sorkar atum kamatha ajutang anso kapeklang pon ajakong masi Autonomous State ta long-ipo. Kedamtang 2019 asengkan ahut pensi Bahuni Adorsho mate Sek Artu ahithi along pensi KBTVS a-showroom sub branch sitame nangpi pangcheng ponlo. Lapen ajok pensi ke-ongdung asai amo abangke head branch Howraghat along pensi chedam nangkok titilo. Anpar sitame servicing aphan sitame haladak ansi chepon nangkok titi. Bonsitame non abangke TVS a-company pen Volongkom Aji along mate main branch kebi pon ajok pensi gari kevek lapen ke, lapen kenamji aning kehang atum aphan sitame isi varsai kimi longponpo. Lasonsi TVS genuine spare part pen chenglok ladak amat pensi finance, servicing anpar sitame vehicle exchange asai sitame longponpo pusi KBTVS a-showroom Volongkom Aji Sek Artu along Frison Terang pen pachini pon. Lapen ke labangso showroom kangpu pen ajok pensi ladak local mate labangso havar arat riso ejang atum pen sitame voreng avarsai sitame pipon longlo puta pachini pon. Lasi jongsi nanglitum sitame klardak pen chini kangtung mate angton pen alam chini ingtunglo putangte 6001686277, 7002377056, 7086688018 lapen ke 9859185752 along humri iknon. 2021, aphrang 2019 lake main branch ke Howraghat si do. Lapen 2021 pen vangbom vangbom lo sub branch ke lapen bilo. Pini atumi anyan May 31st, 2025 la ha. La-an abang ke sub branch la. Non company pen non pini pen ke 1st June ke company atum authorized dealer nangpilo. Si nelitum ladak akhei lo kedam ik nangnelo. Adung arai ta dolo non ke. Adung abang lake Chek Artu mate Bahuni Adorsho. Aphrang aphrang ke ilitum Diphu dam ik nai, nam Howraghat, Hojai, Dongka, Lanka. Non abang ke joike pen ilitum dak. Tangte lapu labangso branch nangbi-et pen kopipi a-facility longponji rat atum ma public atum? Facilities abang lapu iklo, finance facilities ta longpon ikji, lapen low down payment ta longpon ikji, lapen parts. Lapen genuine spare and parts ta longpon-ikji. Lapen servicing ta longpon-ikji. Lapen service center alam ta pudun. Avelang sub dealer lang masi. Non abangke longpon-ikpo, genuine spare and parts ta longpon-ikpo. Nanghumri tame. Tangte la aphrang aban a TVS a scooty noi bike noi lahai a parts anta genuine long lapu ma ladak masi. Genuine long-ikji lapen exchange offer ta do. Nanglitum gari aban do pusitame exchange-ji pulote la ta facilities do. Lo down payment abang nangli documents abang lahelo Aadhaar card, PAN card, lapen bank passbook do nangpo. Tangte la dak kangpucheng Chekartu mate Bahuni Adorsho along laso branch nangkangpucheng ahut manager kechopon mate kedo abangke komatlo ne? Non. Kedak kangpucheng ahut. Kangpucheng ahut abangke, la abangke Manik Rongpi si do, aphrang sub branch manager lo, so all in all la same dal. Tangte non ke? Non abangke manager abangke Savan Kumar Shah pu. Tu nangjoin jok ding le hala sub branch pen le he. Ta pini pen ke lalo. Manager abang. Khatkhati raikom saikhi atum pen Khatkhati Police Station keparlopon angkang Khatkhati SBI Bank dung along raikom saikhi atum pen arnivang sitame keton kelang lapen kiri kekruk asai keklembom ason thakthaksi Vosik niphai isi arni sitame raikom saikhi atum pen keton kelang lapen kiri kekruk asai keklembom apor ahut adap porphai throksi apor malom Manipur anat pen kevangbom Ghoti Rongsopi anat kepangnobom ihum atruck UP 65 HT 3537 along raikom saikhi atum pen pasangdunsi labangso truck along sitame raikom saikhi atum pen kiri kekruk asai dengponlo. Lapen labangso truck along pen sitame ador keso sugun ke-er keplaktang plak 70 an longponlo. Lapen labangso sugun ke-er ador hithi along abangke lakh 50 an ador doji pusi raikom saikhi atum pen pachinipon. Labangso sugun ke-er pen kachenangchek atum Satish Shukla, Uttar Pradesh asor lapen inut abangke Akshay Chauhan, Hojai asor pusi pangthekpon. Labangso truck along kakrukdun ahut sitame Khatkhati OC Nitul Saikia lapen ke Khatkhati Police Station along kedo raikom saikhi atum pen cherap chetudun pensi labangso asai pachunponlo. Bokajan pen Rajibson Rongpi, Karbi Longri Abirta. Nijang Karbi Anglong lakhai si Duar Amla MAC constituency keparlopon Inghin Langso Terang arong amekar Sarthe Timung kedamtang Aruni phai 18 arni amethang ahem pen Boksong an kedambom ahut bike pen ahiring tangrak pen chingkoiphitlo. Lapen non alangli Nagaon SIMS Hospital alongsi si chelangponbomlo. Lasonsi lapu anat ke accident det kesodet atum ahem asor atum pen sitame kecho longle kejun longle pu pen kesung keboi labangso birta alongsi Karbi Anglong Autonomous Council Taxation Advisor Board a Chairman Lipson Bey ahem an humridamsi ning keme pen kecho ahormu pen chenglok sang han lapen tangka sitame dovai kachenamji aphan sitame kerap pajir tekanglo. Lapuson aning keme pen kesung keboidet ahemtun atum aphan kerap kepajirdam thek apot kesung keboidet ahemtun atum pen ning aklong pen kachoro pajirpon. Lasi neli ahin pen nanglitum aphan pherangke hoi abutung ahin pen nelitum aphan nangkerap nangchetodun thek apot lapen neli ahin nanglitum aphan kardom nangpajirlo, kardom. Lapen non lapu anat ke accident vet abangphu aphan sitame Nagaon alongsi chelangponbomlo. Lapen non alangliphan sitame keme angthek masapso ke dotanglo. Lasi hem kechevangji aphan hadak bill kechepiji aphan alanglitum kesung dokoklo. Athe si kechelang hem along alanglitum abill labangke lakh 2 ansose tangka kipi nangji dokoklo. Lasi alanglitum ke keduk thektik. Lapu-an tangka kipiji aphan alanglitum kesung dokoklo. Lasi labangso kesung pen nangpajokdunvek tha pusi kesungdet ahemtun atum pen CEM Dr. Tuliram Ronghang aphan choningripon. Lapen komane aning keme pen jongsi kerap chetodunji ning hangli putangte 6002136027 along humri iknon. La SIMS Hospital along pusi, private hospital along pusi nelitum cheponlo. Mar non keso abang asapso nelitum melo pusi chetheklong le, keme ta melo. Lapen keso ta komlo, anda cholo. Lapen ari akeng are akeng abang thangte lang he. Are abang ehin abang chingnokpetlo. Amat ladak ta operation lo. Amat abang ke aphu si mane la amahang ahin pensi mane keklo paphrang pu ajat he. Amatsi la amahang abang si keklo. Amat lasi amahang ajon ta operation saidelo. Amat laso operation haihui ajat pen amat ador abang ke nelitum patumi keso chelangdam ahut charjulo he. Amat 2 lakh ke plenglo. Amat pini pen ke aro tumi pini pen aro bat philipo mati sar. Amatsi 2 lakh abat ta dopo. Amatsi nelitum abang ke ajat ta palarji ason ta ave, lapen neli hem neli ke neli dat ta ave. Amatsi neli he neli mei atum ta a-ong ani atum ta keduk saide mati sar. Amatsi nelitum abang ke cholong thekthelo pu ajat le, lasi nanglitum pherangke abutung pen hoi pen sitame nanglitum aphan nangchophalo lasi. Amat nanglitum aphan nangchophalo, amat nelitum cholong thekthelo. Laso alanghei aphan abang ke tumi keso chelangdamlo, amat keso kelang abill abang nelitum charjulong le. Amat 2 lakh plenglo pu. Amatsi nelitum cholong thekthedetlo lasi. Alangliphan nangpacherapdunji aphan, mane nelitum kachelangdamji aphan sorleng hai kosonsi kejok ma. Pu aputhak laso si neli ahin pen choningrilo he. Amat lasi alangli doctor sar Tuliram Ronghang aphan Karbi Anglong pen alangli thenei alangliphan si neli chokhalo lasi kardom ta pilo. Pini abirta apung ke la-ansi kangton pon-iklo, lasi dome thame kardom.